Dzień dobry drodzy moi. Dzisiaj ostatni dzień mojego pobytu w Kijowie. Nie mam jakoś specjalnie sprecyzowanego planu na ten dzień, to też się po prostu zwyczajnie pokręcę po mieście, zobaczymy co się uda jeszcze znaleźć. Poza tym potrzebuję dobrą chwilę, żeby spakować na nowo plecak, żeby potem móc z samego rana ruszyć do Iwano-Frankowska. Także zapraszam na dzisiejszą wycieczkę po mieście. Można śmiało powiedzieć, że na dzień dobry sprawa się rypła, ponieważ cały teren za moim hotelem jest zamknięty. Wszystkie budynki, które tam chciałem zobaczyć, są budynkami rządowymi typu Pałac Prezydenta czy Dom z Chimerami. Także trzeba wdrożyć na szybko jakiś zdecydowanie odmienny plan B. Jeszcze nie wiem jaki, ale coś wymyślę zaraz na poczekaniu. Дякую, збирайте квиток, поки обняв дійсно. Спасибо. Zespół klasztorny Ławry Kijowsko-Pieczerskiej rozciąga się na wzniesieniach brzegu Dniepru około 4 km na południowy wschód od Starego Kijowa. Nazwa pochodzi od pieczar w brzegu Dniepru. Od wczesnych lat istniał tu wielki klasztor, ośrodek życia religijnego i kulturalnego rozległych ziem ruskich, który przyczynił się do ich konsolidacji po okresie rozbicia dzielnicowego. Klasztor był sukcesywnie rozbudowywany, hojnie obdarzany przez możnych i panujących, szybko stał się jednym z najpotężniejszych właścicieli dóbr ziemskich na Ukrainie. Był to jeden z pierwszych klasztorów na Rusi, który dał początek monastycyzmowi ruskiemu. W XI wieku klasztor stał się centrum szerzenia i ugruntowania chrześcijaństwa na Rusi Kijowskiej. Okazały już zespół klasztorny został ograbiony i poważnie zniszczony w trakcie najazdu Batuchana w 1240 roku. Ucierpiał jeszcze raz w 1480 od hord krymskich Hana Mengli-Giereja, lecz wkrótce dźwignięto go z ruin. Władze sowieckie zamknęły klasztor w 1926 roku, przekształcając go w muzeum. Podczas II wojny światowej przywrócono funkcję sakralną Ławry, lecz w 1961 ponownie zamknięto klasztor. Ławra wpisana w 1990 roku na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jest rezerwatem historyczno-kulturowym, zachowując jednocześnie charakter wielkiego ośrodka kultu religijnego. Po uzyskaniu przez Ukrainę niepodległości w 1991 roku władze ukraińskie i niemieckie sfinansowały odbudowę świątyni. W 2000 roku metropolita Włodzimierz, zwierzchnik Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej, ponownie ją konsekrował. Ławra robi takie wrażenie niesamowite, że aż nie wiem co powiedzieć. Oczywiście nie chciałem się w środku odzywać, ale to co zobaczyłem po prostu chyba bardziej złotej rzeczy i wykonanej z takim turbo mega przepychem to chyba w życiu nie widziałem. Po prostu rozwala system w zupełności. To jest naprawdę wyższy poziom sztuki sakralnej. Jak nie jestem jakimś specjalnym fanem, to zniszczyło mi system. Przepiękne to jest.
Skoro nie ma możliwości wejścia do centrum, to trzeba sobie wymyślić własne centrum. I wymyśliłem, że pojadę na sam koniec Kijowa, na prawy brzeg, w miejsce, gdzie nie byłem w sumie. Jest tam Park of Partisan Glory, jakkolwiek by to dobrze po polsku nie przetłumaczyć, więc zobaczymy, co tam ciekawego się kryje. To była naprawdę długa jazda metrem, ale dotarłem. Zobaczmy, jak tu jest pięknie i czy jest w ogóle. No tak na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że średnio. Średniaweczka. Tutaj teoretycznie jest park i nie mam na ten moment pojęcia, jak do tego parku się dostać. Oczywiście, że nie wiem, jak się tam dostać, bo jestem cymbałem i poszedłem zwyczajnie w drugą stronę. Park nie jest tam, tylko jest tam. Czyli nie tam, gdzieś hen tam, tylko tu. Tylko trzeba znaleźć do niego wejście jeszcze teraz. Euro 7 norma. Tu jest jakieś wejście. Dobra. W imię nauki, w imię przygody. Sprawdźmy to. Skoro park partyzanckiej chwały, to myślę, że śmiało można założyć, że partyzanci tutaj faktycznie stacjonowali. I jak idzie się przez las, który jest, można powiedzieć, bardzo płaskim terenem, od czasu do czasu pojawiają się zagłębienia w ziemi, takich dość regularnych, można powiedzieć, okrągłych albo prostokątnych kształtach, więc zakładam, że mogło to być pozostałość po jakiejś ziemiance albo czymś w tym stylu. Pewnie jakby wpaść z wykrywaczem metali, to by można było znaleźć jakieś guziki albo kopiejki czy inne rzeczy, które powypadały z kieszeni. Miłe, spokojne i ciche miejsce. Na pewno fajne, żeby się przejechać na rowerze albo przejść na spacer. Natomiast drzewa w ten sposób ustawione koło siebie i ta trawka przy okazji między drzewami przypomina mi zdecydowanie wczorajszą bykownię. Brakuje tylko wstążek, czy szarf, czy jakkolwiek to nie nazwać na drzewach.
Tam już jest koniec parku. No, całkiem tu miło. Można nawet, nie wiem czy będzie widać, ale na koniu pojeździć. Tak czy inaczej wracam z powrotem w kierunku metra albo jakiegoś innego środka komunikacji, ale myślę, że metro jest już sprawdzone i odpowiednie. Nawet nauczyłem się mniej więcej szukać, wejść do tego metra, bo to nie jest wszystko takie oczywiste tutaj. Na Google Maps jest pokazane miejsce, gdzie znajduje się stacja. Czasami koło tej stacji zaznaczone są też miejsca, gdzie znajduje się wejście, ale nie zawsze. I coś po mnie chodzi. I nieraz było tak, zwłaszcza pod tym więzieniem, pod którym byłem, że jest zaznaczona stacja, ale nie ma wejścia. Po prostu nie wiadomo, gdzie to wejście jest. I na przykładzie kilku innych można stwierdzić na przykład, że nie ma tak jak na przykład w Warszawie, że idziesz sobie ulicą, chodnikiem i nagle jest przejście podziemne, w przejściu podziemnym jest metro, dzięki, cześć, wyjazd. Tylko metro, wejście do metra jest w jakiejś kamienicy na przykład, w jakimś budynku, obok McDonalda, w środku, nie wiem, skweru jakiegoś niezaznaczone, ale na pewno nie w przejściu podziemnym. Wszędzie, tylko nie w przejściu podziemnym. Także trzeba się dość mocno naszukać czasami. Zdarzyło mi się ze 2 razy, że po prostu odpuściłem sobie szukanie wejścia do metra i poszedłem do następną stację, bo było zwyczajnie prościej. No cóż, tak czasami metro kijowskie mnie pokonało. Co prawda wychodzę już z parku, ale zaciekawiło mnie takie coś, że jest tu zrobiona taki sznyt, można powiedzieć, i ciągnie się on praktycznie po długości całego parku. I myślę, że jest to związane z tym, że po prostu zebrano pierwszą warstwę, żeby łatwiej można było wykopać potencjalny okop, jakby z tej strony wyszło jakieś natarcie czy coś w tym stylu, no bo jest to wschodnia część Kijowa, czyli akurat ta część, z której takie coś mogłoby się wydarzyć, tak jak właśnie wcześniej we wsi Browary, czyli również na wschód. Jeżeli ktoś ma lepszy pomysł na ten rów, to możecie śmiało dać znać w razie czego, być może źle to sobie wykombinowałem. Natomiast tu mamy parczek, a tu jest ogromne blokowisko. Idę już do wyjścia. No i nie mogłyby być wszystkie takie właśnie, tak oznaczone i tak bezproblemowe. No i co się wydarzyło? Zdecydowanie za szybko pochwaliłem. Tu wejść się nie da, drzwi są zablokowane. A tu wchodu nie ma. A chciałem specjalnie jechać z innej niż przyjechałem. To teraz będę wracał dokładnie na tamtą, którą znam. Będzie to bezpieczniejsza akcja jednak. A najlepsze jest to, że słyszę, że to metro tam przyjeżdża, zatrzymuje się i odjeżdża. Poza tym przejeżdżałem przez tę stację. Więc w jaki sposób się tam można dostać, to nie mam absolutnie zielonego pojęcia. I morał z tego taki, że czasem zamiast kombinować, lepiej skorzystać z czegoś, co się już zna.
A ostatnim miejscem na mojej liście kijowskiej jest monastyr świętego Michała Archanioła o złotych kopułach. I nie z przypadku on się tak nazywa, ponieważ faktycznie ma złote kopuły i one były prawdziwie złote, dopóki Mongołowie sobie ich nie sprywatyzowali. Co ciekawą rzeczą, po zwycięstwie rewolucji bolszewickiej, rewolucji październikowej, bolszewicy sowietyzowali Ukrainę i w 1922 roku zarządzili, że nie jest to dla nich jakiś specjalny zabytek i że nie ma sensu tego utrzymywać, zdecydowanie lepiej to po prostu rozebrać, żeby potem nie inwestować pieniędzy w odnawianie. I w 1922 roku rozpoczęła się rozbiórka tego, została zarządzona i rozpoczęła się rozbiórka tego monastyru, ale z racji, że rozbiórka rzecz trudna, zwłaszcza dla Sowietów, no to w latach 30. z sowiecką delikatnością zwyczajnie użyli materiałów wybuchowych i to wysadzili. Natomiast to, co mi się tutaj na pierwszy rzut oka już nie podoba, to przed samym monastyrem Ukraina zrzuciła tony szpeju powojennego, właściwie obecnowojennego, który tu zwyczajnie stoi i straszy Ukrainę. Dlaczego idziesz tą drogą? Po co to tutaj? Mariupol. Jakbyście się kiedyś zastanawiali, jak wygląda wnętrze armatochaubicy, bo to chyba jest armatochaubica albo jakiejś artylerii, w każdym razie samobieżnej, to wygląda to właśnie tak. No dobra, ale nie o tym tak naprawdę. Jest to dodatek, który mi się nie podoba. Chodźmy do środka. Trzeba przyznać, że robi wrażenie. Nie ma to jak uznać coś takiego za niewystarczający zabytek.
A żeby jeszcze było całkowicie po sowiecku, to oczywiście to, że zburzyli Wielki Sobór, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz jest taka, że oczywiście na miejscu tego chcieli wykorzystać całe to wzgórze, żeby nabudować sobie budynków rządowych. I po części mi się to udało, ponieważ tutaj mieści się, jeżeli się nie mylę, jak się mylę, to się poprawię, Ministerstwo Spraw Zagranicznych obecnie Ukrainy. To się rozpaliło. Bardzo ładna jest ta architektura, naprawdę. O, tu można zobaczyć stare zdjęcia. Gdyby były podpisane, to by było trochę łatwiej, ale może będzie... O, jest! Zdjęcie akurat po zburzeniu, ile z tego zostało. No, czyli nic. W czasach protestów w 2014 roku zorganizowany był tutaj szpital polowy dla tych, którzy odnieśli rany w trakcie tłumienia tego powstania. Tam w oddali widać Sobór Bożej Mądrości. Cały taki dość spory plac. I tam za rogiem, jeszcze trochę bardziej za rogiem i jeszcze trochę bardziej za rogiem jest właśnie Ministerstwo Zakordonnych Spraw Ukrainy, czyli chyba zagranicznych. A tu jeszcze pomnik ofiarom Wielkiego Głodu, o którym sobie wczoraj trochę opowiadaliśmy. Tak to wygląda, moi drodzy, w tym miejscu. Idę powoli zjeść jakiś obiadek i wracam prawdopodobnie do hotelu ze względu na to, że muszę zrobić przepakowanie, bo jutro o 7:30 mam autobus do Iwano-Frankowska, na który już kupiłem bilet przez aplikację. Zobaczymy, czy to się uda wszystko tak, jak sobie zaplanowałem. Tak czy inaczej muszę spakować plecak, trochę zapasów jakichś zrobić na drogę, żeby nie jechać na głodnego, tak jak ostatnio w pociągu, i się w miarę zorganizować. Także myślę, że w hotelu zrobimy sobie jeszcze małe podsumowanie tej całej kijowskiej ekskursji i zobaczymy, co dalej. Dobra, kochani, słuchajcie, stało się. Ja, mistrz organizacji i planowania wszystkiego, spierniczyłem sprawę niesamowicie. Znaczy, nie jakoś nie do odkręcenia, ale spierniczyłem. Otóż kupiłem sobie szumnie ogłoszony na jutro rano bilet, tylko kupiłem go na pojutrze. Okazuje się, że jutro nie ma tego autobusu, którym chciałem jechać, więc mam dwie opcje teraz do zrobienia. Albo zbieram dupę w troki
i jadę jeszcze dzisiaj o 22, po prostu przepada jedna noc hotelowa, tam srał pies, trudno, na jutro i tak nie miałem planów, po prostu chciałem wstać rano i pojechać. Albo jest jeszcze opcja, że zostaje jeden dodatkowy dzień w Kijowie, co w sumie jest mi nie na rękę, bo większość planu wypełniłem, który sobie założyłem. Jedno miejsce odpuściłem świadomie ze względu na to, że jest daleko i nie wiem, czy dałbym radę tam wejść, a część miejsc jest po prostu budynkami rządowymi i tak bym nie wszedł, żeby zobaczyć, jak to wygląda, co dzisiaj udowodnił mi pan wojskowy z kałasznikowem, który powiedział: wchoda nie, zona zakryta, proszę sobie odejść. Także siedzę właśnie i myślę, co by tutaj zrobić. Mam 4 godziny na podjęcie decyzji, więc w sumie długo, można powiedzieć. Prawdopodobnie pojadę dzisiaj o 22, tak żeby być na rano w Iwano-Frankowsku. Wtedy poświęcę tam z 2 godziny, powiedzmy, żeby pochodzić i od razu pojadę w góry. Z tym, że jedną rzecz mi to psuje bardzo mocno. Po pierwsze, chciałem trochę sobie odpocząć, minimalnie, nie tak z marszu. A po drugie, ja nie za bardzo potrafię spać w czymś, co jedzie. Więc jak o 22 wsiądę dzisiaj do autobusu, to jest spora szansa, że w tym autobusie po prostu nie pośpię i jutro o 9 tam z haczykiem wejdę w dzień zwyczajnie zmięty jak stówka znaleziona w kieszeni w spodniach po praniu. Także no trochę spierniczyłem jednak. Może nie jakoś dokumentnie, ale spierniczyłem. No ale myślę, że 22 będzie dobrą opcją. Także robię szybko przepakowanie, muszę się umyć, jeszcze ogarnąć i pójdę na recepcję, poproszę miłą panią, żeby mi wydrukowała bilet, ponieważ aplikacja mówi, że muszę mieć bilet wydrukowany, więc być może uda się wydrukować bilet. No i zbieram plecak i pedałuję z powrotem na dworzec kolejowy, bo koło kolejowego jest autobusowy. Także ogarniam się, trzymajcie się, cześć. Może coś po drodze się uda nagrać, może się nie uda, jeżeli nie, do zobaczenia jutro rano.